Tänään oli väga hea meeskondlik mäng meie poolt, et kõik mehed, kes väljakul käisid, tegid sellest maksimumi ja õnnestusid, et meil on sellised kaitsed vastu vaja seda. Ja võibolla ma ei tea, kas Tromi teeb oli natukene esimese mängu, ma võibolla mütsiga nööma, aga ma olen väga rahul ja õnnelik, mis võtsin, aga ma räägin ära kasutada. 30 võitu järjest, et kindlasti on tegu väga kõva satsiga. Ei oskagi praegu emotsiooni pealt kohe midagi öelda, aga igapäes väga hea mäng kõigi poolt, kes väljakul käisid. Ja arvan, et kõik, kes kõik võivad endaga väga rahul jäädud.